Padahal masih batuk tapi lagi pengen banget buat bakwan jagung. It's okay, nggak apa-apa ya, tidak menghalangi semangat aku untuk makan bakwan jagung. Nah, kali ini jagungnya sendiri aku menggunakan jagung manis kalengan karena aku adanya ini. Oke, selanjutnya di sini untuk perbahanannya itu ada bawang merah, bawang putih. Ini aku iris-iris aja kecil-kecil, mau di blender juga boleh ataupun mau dicop, terserah pokoknya ya. Nah, lanjut di sini aku tambahin juga sama cabai dan juga daun seledri. Tujuannya ini biar ada rasa pedes-pedes dikit gitu. Jadi ada manis, gurih, asinnya lengkap gitu kan. Oke, lanjut ini kita masukkan aja tepung terigu, tepung beras, dan nggak lupa nih kita kasih sedikit garam, merica, sedikit ajinomoto. Tapi kalau misalnya mau pakai telur juga boleh, tapi kali ini aku nggak pakai telur, jadi cuma air aja kita balur seperti ini. Nah, karena aku tuh pingin banget bakwannya lebih banyak, jadi tepungnya itu nggak terlalu banyak ya guys. Akhirnya bakwan aku udah jadi, dan ini dia bakwan jagung simpel ala aku udah selesai, dan ini tinggal disantap aja ya. Walaupun kayaknya ini habis ini pasti batuk aku makin menjadi dibuatnya. Pokoknya udah deh, nggak apa-apa, yang penting aku makan